Hola, hola, les voy a enseñar cómo está y cómo ha quedado la fogata, el área de la fogata. Aquí está. Muchos de ustedes me han preguntado de dónde son los almohadoncitos y las sillas. Y lo más esperado, las mesitas. Ok, voy a empezar por los almohadoncitos. Los almohadoncitos los compré en una tienda que se llama At Home en Estados Unidos. Aquí, si lo tienen cerca, ya saben, creo que me costaron de 14 a 19 dólares cada uno. Pero me encantan por el diseño. Miren qué cuchis. Las sillas son de una tienda que se llama Overstock. Overstock las tiene y las vende por el set de las 4. Estos de aquí, que son los portaflores, los que están aquí, los compré en la tienda Target, en la sección de 3 dólares. Creo que está siempre en la entrada de las Target. Les voy a enseñar acá. Este otro, venían los dos por 3 dólares. Estas sabanitas las compré en IKEA por 7 dólares y solamente las tengo en 2 sillas. Ok, aquí pueden ver. En esta silla también. Ahí pueden ver Scrappy. Le está disfrutando del día. Okay. Lo que les quería mostrar, que muchas personas me han preguntado, es sobre estas mesas. Esas mesas las compré en una tienda acá en Pensilvania. Se llama Norris Barrel Company. Está en Lansdale. Literalmente, o sea, en verdad son maceteros, ¿verdad? Pero lo que yo hice fue que las puse al contrario y se pueden ver así como una mesa. Compré dos. Aquí están las dos. Creo que el precio fue de 50 a 60 dólares, 50 dólares cada una. Pero en realidad son maceteros. La parte de abajo está totalmente abierta. O sea que si en un futuro ya no me gusta, la viro y lo convierto en un macetero de nuevo. Y bueno, esta es mi fogata. Una idea por si tienen una en casa o tienen un espacio y que no saben qué hacer con ese espacio. Bueno, esta es una idea muy fácil. Las piedritas que estaban aquí antes eran negras, como no sé si han visto mis videos anteriores, eran totalmente negras y las cambiamos a este color. Me gusta porque se ve mucho más blanco y mucho más limpia el área. Les voy a enseñar acá donde tengo la madera que utilizamos para la fogata. En esta área, aquí tenemos todo. Aquí está todo organizado, la maderita. Todas las noches se cubre para cuando llueve no se moje. Y aquí es el pequeño huerto donde voy a empezar con lo que es todo lo que tenga que ver con mentas, todas esas cositas, hojitas, menta, albahaca. Después les muestro con calma. Estas lucecitas de aquí se prenden en la noche, son solares. Y bueno, aquí está mi pequeña fogata y mi pequeño proyecto. Espero les haya gustado. Si tienen alguna duda, les gustaría que les envíe el link de alguno de los artículos que compré aquí o tengo aquí en la fogata, me dejan saber en los comentarios y espero que les haya gustado. Nos vemos en el próximo video.